Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah la'allakum tasykurun. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ashabal fadilah wal karamah, sadhâjâ masyayikh, sadhâjâ para alim sè abdhina taati, wa khusus guru kami yang mulia Kiai Haji Jamali Tamim, sè abdhina taati sareng ta'zimi, sè molja Kiai Haji Nurul Rahman, Kiai Syari'in, sareng sadhâjâ para masyayikh, para alim sè laèn, sè ta' sempat abdhina sebbhut asmana ajunan wahidan fa wahidan. Namun demikian, tidak mengurangi rasa hormat sareng ta'zim abdhina sadhâjâ, rahimakumullah. Sadhâjâ undangan sè sempat hadir malem mangkèn dâ' ka'dinto sè abdhina molja'aghi. Bapak keluarga besarèpon Nanda Habibur Rahman, sè jhughân abdhina molja'aghi. Puji syukur alhamdulillah, hatur ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malem mangkèn, ajunan Malem mangkèn abdhina ajunan sadhâjâ èngkang sokanè hadir dâ' tempat ka'dinto memenuhi undanganèpon Sohibus Surur, Sohibul Hajah, Bapak Marwi sakeluarga. È dâlem sèttong acara èngghi ka'dinto walimatul aqiqah wa tasmiyah putri pertama dari Nanda Habibur Rahman sareng rajièpon Faizatul Khalidiyah yang berjenis kelamin perempuan. Tor èparèngè asma Tanesa Azzahra Habibi dan akan dipanggil Tasa. Mandhâr moghâ ana' kasebbhut dhâddhiyâ ana' sè berakhlakul karimah, sè abhâktè dâ' rèng seppo duwâ', taat dâ' ka ghuruna, abhâkta manfaat dâ' ka lingkungan, jhughân aghuna dâ' ka aghâma, masyarakat, bhângsa bân naghârâ. Amin ya rabbal alamin. Shalawatullah wa salamuhu senantiasa kita persembahkan, kita haturkan dâ' ka satu-satunya Nabi pilihan Allah. Èngghi ka'dinto Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang paling adil, agung, tur bijaksana. Sè ka'dimma beliau ampon abhâkta kita, abdhina ajunan sadhâjâ, minaz zulumati ilan nur. Tor jhughân kita berharap mandhâr moghâ abdhina sareng ajunan sadhâjâ sè malem mangkèn hadir dâ' tempat ka'dinto kèngènga syafaatèpon beliau, utamaèpon syafaatul uzma kelak fi yaumil mahsyar. Amin ya rabbal alamin. Hadirin undangan sè abdhina amolja'aghi, sabellunna acara ka'dinto èmolaè, abdhina èso'on sareng keluarga besar Bapak Marwi ka'dinto kaangghuy sè pertama, nyampèyaghi ucapan terima kasih yang sedalam-dalamnya dâ' para ajunan sadhâjâ, kong-langkong sadhâjâ para masyayikh, sadhâjâ para alim. Malem mangkèn ajunan sadhâjâ nyempettaghi hadir memenuhi undangan abdhina è ka'dinto. Abdhina yakin ajunan sadhâjâ adhinggallaghi aktivitas sareng rutinitasèpon demi memenuhi undangan abdhina malem mangkèn. Dhâri ka'dinto, Abdhina ta' ghâdhuwân bâlessan sè pantes. Namong aropa'aghi du'a, jazakumullahu khairal jaza, wa jazakumullahu ahsanal jaza. Amin ya mujibas sa'ilin. Sè nomor dua, berkenaan sareng pelaksanaan tasakkuran walimatul aqiqah malem mangkèn. Abdhina atas nama keluarga besar Bapak Marwi sareng Ananda Habibur Rahman, bilamana dijumpai hal-hal yang kurang berkenan dâ' ajunan sadhâjâ, saè dâri tempat otabâ tor-ator sè ampon èpangghi bân sè bhâkal èpangghi, sè aromasa otabâ dirasa kurang sesuai, kurang parjhughâ dâ' ajunan sadhâjâ, ka'dinto ampon nèngghâr sè parèngaghi Allah yang diberikan Allah dâ' abdhina saluwarga ka'dinto. Mèlana ka'dinto ta' langkong dâri lubuk hati yang paling dalam, abdhina ta' langkong nyo'ona sapora sè sabungkosèpon. Hadirin undangan sè abdhina molja'aghi, kaangghuy nyèngkat bâkto ngèrèng acara ka'dinto kita mulai. Kalabân sè pertama èngghi ka'dinto pamaosan Ummul Kitab bi Suratil Fatihah. Sè rèma ka'dinto Sohibul Surur nyo'on kasadiyaannèpon ajunan sè molja Kyai Haji Jumali Tamim. Dilanjutkan kemudian sareng pamaosan Shalawatun Nabawiyah bil qiyam. Kali ini akan diiringi pemukulan rebana dari Jamiatul Hadroh Barakatul Husna, Barakatul Usman, pimpinan Abdul Waris Al-Haj dari Duko Timur Larangan. Acara sè terakhir, èngghi ka'dinto acara sè kapèng tello', èngghi ka'dinto doa. Doa sè pertama bhâdhi èatorraghi sareng sè molja Kyai Haji Nurul Rahman. Doa sè kapèng duwâ' bhâdhi èpimpin sareng salèrèpon sè molja Kyai Syafi'i. Saka'dinto rentetan acara sè bhâdhi berlangsung è malem mangkèn, dan sadhâjâ para masyayikh, sadhâjâ para alim sè ampon kacapèyan tugas, abdhina nyo'ona bil tartib ta' manabi èpadhu ulang. Saka'dinto dhâri abdhina korang langkong nyo'ona ma'af. Hadanallahu wa iyyakum ila thariqil mustaqim. Astaghfirullah min qaulin bila amalin laqad nasabtu bihi nasla alladzi yughni. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.